ゴルダイン卿は1912年にアリスを手に入れてから、その4年後の1916年にギガントを買い取ったんだ。そしてギガントのどこかにアリスを隠した。Why? それがどこなのかはわからん。Why just hide it? 彼は1931年にこの世を去っている。アリスの隠し場所を誰にも告げぬままくたばっちまったのさ。ただ。ただ。ゴルダイン卿の側近が一度だけ訪ねたことがあるそうだ。アリスはどこに？すると彼はこう答えたという。ギガントのへその下、知識の森を抜けた小部屋にアリスは眠っている。Beneath the navel。 なんだそりゃ、暗号か。さあな、とにかくそんなわけで俺は確信してるんだよ。ギガントのどこかに、つまり。ちょっと二人とも何やってんのよ。そんなところでだべってないで早く出てきなさいよ。いや、分かった分かった、すぐに行くよ。ったくもう。とにかくま、そういうわけだ。今話したこと、いずれ役に立つ時が来るかもしれん。Yeah, 忘れんなよ。Yeah, it seems all the stories I've heard from people around here kind of make sense and are connecting. It's weird. What the hell is the connection between all these people? アリスか。その王女のミイラは普通のミイラじゃなかったんですよ。いや、彼女凍ってたみたいなんです。発見された時からタイタニックに積み込まれるまでずっと、凍りついたその体は砂漠の上を運ばれている時でさえ決して溶けることはなかったと言われています。そのエジプトの王女はアリス。体内にある 60% の水分が全てアイスナインでできていた。That's the most logical answer。 バカバカしい。そんな人間いるわけないじゃないか。Well, you never know with these Egyptian people。Here, below, let's go eat lunch. Let's try the right one first. Oh, I'll put the red. Turn this on.Wait. Does it open now? Ah. Why does it have to be hot? He probably has a thing for the whole doll. If you know what I'm saying.Let's do this. Do now. Heard some noise. Yeah, click on it. Okay. You think I'm better? You think my legs are skinny? Yeah. okay. Now this one. No. Now you combine.
I need to combine them for the purple. Like that. I get it. He combined the red liquid and blue liquid to make a purple liquid. Good job, Junpei. The light came on and I hit the lock. I'm sure it's unlocked. Yes, you've heard. You said unlocked already. Come on, let's go. Bale. It looks like a nose, though. Yeah, it's a big nose. Okay. What? This. And this. And this. And a blip. What? Do we put them in order? A chest? Okay. Yes. Seems like it. Let's give Lucy her parts. No objections. Combine. Ooh. Now what? Nothing happened. Yes, the weight. Maybe we need to miss a match between the two bodies. Swap her body parts with John's. Yes. Operating instructions. The screen will display two medical mannequins. You can switch their body parts by selecting the part you want to switch out. Okay, I just replaced all the parts. It's from the other table? Here? Oh yeah, the table, the thingy. The lid on the scale. Yeah. Here we go. Oh, just wait. Hold on. What happened? Your wife is not. What? 何やってんだよセブン、ちょっと待っててくれ。うわ、わかった。おい、どうしたんだよ、四つ葉。早く行くぞ。Oh, she's thinking of her brother. な、何してんだよ。そんなにジョン君と別れるのが名残惜しいのか。な、四つ葉、聞いてんのか。お兄ちゃん、もしかしたら殺されたのかもしれない。ん？急にいなくなっちゃったのは、だとしたら次に狙われるのは。何言ってんだよ。どうしちまったんだよ、突然。Gave her the four leaf clover.Yeah, I think we should help her. 確かポケットにあった。四つ葉のクローバー知ってるか？四つ葉のクローバーの葉っぱには一枚ずつ意味が込められてるんだぜ。ホープ、フェイス、ラブ、ラック、希望、信頼、愛、幸運だ。こいつをお前にやろう。お守りだ。
いいか、四つ葉。いつでも、どんな時でも、希望を捨てちゃいけない。大切なのは信じること。That's a nice speech. そして愛することだ。この三つが揃った時、初めて幸運が訪れる。お前の兄貴、ニルスは殺されてなんかいない。きっとどこかで生きている。そう信じるんだ。強く。ありがとう。ありがとう。最高。出口の前でセブンが待ってる。待って。その前に一つだけ聞きたいことがあるの。なんだ？実験って聞いて、何か思い当たることは？Human experimentation. That's what I think. そっか。それじゃあやっぱり、ただの偶然だったんだ。順平が四つ葉のクローバーのこと、知ってたのは。Isn't it common knowledge? すまん。意味がわからないんだが。ううん。なんでもないの。気にしないで。気にしないでって言われて、気にならないやつなんていないだろう。なあ、教えてくれ。何なんだ、その実験って。Yes, ask her. 絶対。誰にも言わないって誓ってくれる？ Ooh, the music is dropping. Yes. おう、誓うよ。Wait, wait, wait. Let me just fix up my... Get ready. 本当に？本当だ。信頼してもいいんだよね。I have trust issues, but you can trust me.当たり前じゃないか。わかった。今から9年前、この船で何が行われたのか。What? Why do these people have just random knowledge of the ship? 待て待て待て。この船で？そう。この船で。実験は、ある特殊な心理的作用を検証するために行われたの。And it was 9 years ago. Another number 9 thing. その心理的作用っていうのは、目には見えないフィールドを介した共鳴作用のことなんだけど。Yeah, the thing that Lutis talked about in whatever book she read. 目には見えない。例えば、これを見て。ジョン君、これって。本当にジョン君なのかな？は？ロックの靴下みたいじゃない？そうじゃなければテセウスの船とか。What do you mean? 知らない？今言ったパラドクスの話。知らないな。そっか。ロックの靴下っていうのは。こんな話。Okay. 今ここにお気に入りの靴下があるとするね。その靴下に大きな穴が開いちゃったの。順平だったらどうする？ I throw it out and buy a new one. それだったら迷わず捨てちまうな。大好きな思い入れのある靴下なのに。Sure, it's my favorite, but... 靴下にそんな思い入れなんて。 Yeah, exactly. いいから、もしそうだったとして。Okay. そしたらまあ、次当てかなんか。他のところにも穴が開いて。また次当てをする。さらに他のところにも。また次当て。じゃあさ、そうして最初に使われてた布地が。そうしたら。それって元のお気に入りの靴下と同じものって言えるのかな？うん、
難しい問題だな。もしかしてそれがロックの靴下の話か？そう、テセウスの船も似たようなもの。テセウスの船、その船の傷んだ箇所を少しずつ少しずつ補修していったら、I think they use this theme a lot in like games with cyborgs. With the whole they're not human anymore if they replace so much of their body with cybernetics. Something like that. 最終的にもともと使われていた部品が一つもない状態になっちゃったんだって。それでもその船はテセウスの船と言えるのかな？I'll just say no. あと、船から取り除かれた古い部品を別の場所で組み立て直した場合はどうなるんだろう？ That's just disassembling and reassembling, so yeah. その時にはどちらか一方が本物のテセウスの船ってことになるのかな？ Whichever has the old parts? 補修した方かな？それとも古い部品で組み立て直した方？ね、同じだと思わない？ Those examples are bad. I think mine are better. 何が？この人形のこと。これってジョン君なのかな？それともルーシー？頭部と心臓はジョンのものだ。しかしそれらと片腕を除いた全身の大部分はルーシーのパーツによって構成されている。私たちもこの人形と同じなんだよ。 How are we like that? だってそうでしょ。私たちの体の細胞だって日々入れ替わってるわけで。 But they don't have our consciousness in them. ふ私の左腕の一部はサンマのタンパク質でできてるのかもしれない。 Well, yeah, that's how biology works. 順平の右足の一部は牛のタンパク質でできてるのかもしれない。さらに遡ると、But not all cells in your body regenerate. Is that why scientists say, like, our brains is what, like, the soul or whatever exists in the brain? Because that's the thing that stays. That's where all our memory, all our data is in.サンマや牛のタンパク質も別の何か、そんな風にして私たちはつながり合ってるんだよ。目には見えないフィールドを介して。おせえよ、何やってんだお前ら。 I know, right? For a game that's about a time limit, there's a whole lot of talking. いつまで待たせるつもりだ。時間がねえんだよ、分かってんだ。 Yes, yes. お、なんだ？俺に隠れて密談でもしてたのか？ Also, the two is annoying me when they not write it in text, but they write it in numbers every single time. 違うよ。私たちはただ。ただ？人形遊びをして。え？行こう。人形遊びって、お前そんな趣味あった？アホか。I don't think アホか means you're a dick. Let's go. よし、それじゃあ開けるぞ。いちいち聞かなくてもいい。Yes, yes, yes. Go, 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 go. さて、
おいおい、なんだよそれ。ジジイが散歩に出かけるみ、男、他にねえのかよ。ねえよ。うん。お兄ちゃん、もしかしたら殺されたのかもしれない。Oh, is it because he was removed that she's thinking that every one of us nine people are gonna get removed now? Yeah, the number nine guy is dead. 次に狙われるのは私だと思う。冗談じゃない。喜びの声なんて。ここもか。扉があっても、どれもこれも鍵がかかってじゃね。At least, that gives you one way to go, and not waste time. You already waste too much time talking. 次のはどうかな。やってみるか。純平くん！紫、それに、サンタとヤシロ。おい、こいつは一体どういうことだ。なんであなたたちがここにいるのよ。It is a ship. It's a close base. Of course we're gonna meet up somehow. なんでって言われても。ねえ、ちょっとみんな、こっち来てもらえる？ほら、これ。船内マップだ。左上のところにシーデッキとありますね。Yeah. Okay, I can see it now. Door 3 is separate, while door 7 and 8 are connected after a door. このフロアのマップだってことか。7の扉と。Yeah. 8の扉。Oh, that's where they went. それぞれのルートをたどると。今俺たちがいる通路に出るようになっているのか。Oh, this is the hallway of the door number 3. Right? Oh, no, that's the door that didn't have a number. That's why it didn't have a number. 要するに、俺の言った9の扉を見つけるまで、俺たちが離れ離れになることはないんだ。一時的に分離したとしても、必ずどこかで合流するようにな。そうしないと誰も9の扉を開けなくなって、そういう風にできてんだよ、このノナリーゲ。あれ、おい、この先ってマジかよ。おい、 What? とにかく行きましょう。そうだね。おっと、忘れるところだった。いいか、開くぞ。Yes, try to open it. Yes! やっぱり戻ってきたんだ。この大病室に。なるほど、話は分かった。君たち6人は2つのチームに分かれ、7の扉と8の扉に入っていった。そしてそれぞれ手術室と実験室の謎を解き、出口を抜けた通路のところで合流することになったと。So there is a chance even door 3 might open back to that hallway. それにしてもなんだかな、どうも肩透かしを食らっているんだよ。Nah, don't be. We were able to come back for you, so that worked well. 必ず戻ってきてくれると信じている。Yes. 確かに私はそう言ったが、まさかこんなに早く実現するとはね。まあ、いずれにせよ、こうして無事に再会できたんだから。よ、とにかく、こんな陰気な場所はとっととおさらばすること。そのための鍵は見つかったんだからね。Oh yeah, let's try that key again.そのためのさっき言っただろ、木製の鍵のことだな。あ、準備。例の体だったら私たちも見つけたわ。実験室
はい、これ私が持ってるとなくしちゃいそうだから、あなたに預けておくわ。 OK But we have a Jupiter door right here. ああ、わかった。さて、これだな。手術室で見つけた、厨房で見つけた土星のカード、そして今ヤシロから渡す。確か木星の鍵ってあの長い直線通路の突き当たりの。そうだ、マップによるとその先は大階段で、大階段の周辺には。待ってよ、3の扉はどうするの？どうするって、あの船内マップ、お前だって見ただろ。あの扉も7や8と同じだ。結局はこの大病室に戻ってきちまう。意味がないんだよ、あの先を調べても。 Wait, no. Snake might be there. 意味はあるよ、少なくとも。まあ、そうだったな。悪かったよ。もしかしたら3の扉の先に。わかった、それでは私がお供することにしよう。だいぶ休ませてもらったからね、今度は私が働く番だ。All right, wait. You're number one. She's number four. One and four is five. Who would be with them? というわけだからセブン。力を貸してくれるね。Yeah, seven. So it's these three guys. 俺が？ち、俺が行くのが一番手っ取り早いってことだな。Enjoy freaking out over another TikTok. その通り。しょうがねじゃあちょっくら行ってくるわ。バイバイ。気をつけて。おお、ヤシロの口からそんな言葉が聞けるとはな。Well, I don't think she's a bad person per se. 勘違いしないでくれる？あんたたち3人に死なれると困るのよ。私と純平君とサンタと紫、この4人だけじゃ旧の扉を開けないから。なるほど、そういうことね。It's not bad. At least it's helping us not betray each other. So it's a win in my book. Nah.よし、行こう。Good luck. さてと、それじゃあ私たちも行く？行くってどこに？ Yes, don't wait for them. They know where we're going, so we should get a heads up, or whatever the expression is. ただ待ってるだけじゃ時間がもったいないでしょ。だから。You guys probably got like 4 hours and a half left now. なるほど。木星の鍵を使ってこの先を調べに行くってわけですね。It leads to the staircase, so there's gonna be a lot of space to cover. そう。もしかしたらこの先にニルスがいるかもしれないし。Yes, yes. Let's not just assume that door 3 would actually be for him. 確かに鍵穴のところに。というわけだから。ああ、分かった。Go, go, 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 go. Go, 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 go. おいおい、振り出しに戻っちまったじゃねえか。いいのかよ。Yes, because we got the Earth key and the droop and the what the, what's it called? The key card. 何が？この辺りはもう隅々まで調べただろう。こんなところに来て意味があるの？意味はある。たく、お前は鋭いのか抜けてるのかさっぱりわからないな。Oh, Santa. これだよ。土星のカードキー。地球の鍵。どういうことだ？サンタさん、覚えてないですか？この C デッキ、大階段の裏手に、そのエレベーターの脇には
Yes, yes, yes. あとは A デッキの左側。Yes, yes, yes. That's where they're going. 地球のマークが記された。Yes. つまり、純平くんが持っているエレベーターを動かしたり、A デッキのドアを開いたり。はい、そういうことです。Check the door first. よし、わかった。二手に分かれよう。俺とヤシロは地球の方を調べるから、純平と紫は土星の方を頼む。了解だ。ならこの鍵は渡しておいた。この先がどうなっているのかわからないが、とにかくあまり深入りはせずに、ざっと10分程度調べたら戻ってこよう。2機あるエレベーターのうち左側の方にだけ。じゃあ早速ここに土星のカードキーを滑らせてみる。よし、起動。それじゃあ次はボタンですね。エレベーターを下向きの逆三角形のボタンだけしかついて、上階へ向かうための上向きのボタンはないのか。まあとりあえず押してみるか。I can only imagine it will lead to a place in D deck. 開きましたよ、俊平くん。 That's not accessible. That doesn't. That's like not filled with water or something. はあ、開いたな。ちょっと。なんだよ。まだ。心の準備が。Is she claustrophobic? Being locked up alone with a boy. Yeah. That's true. 考えてみれば、この下の階、D デッキは完全に水没してるんだよな。There is a chance there's just water down there. 水没したフロアに向かうエレベーターか。そりゃ怖いよな。え？ちょっと待てよ。さっきこのエレベーター、下から登ってきたよな。ボタンを押しても、すぐに扉は開きませんでした。Mm-hmm. Big chance. 開いたのは、モーターか何かの稼働音が聞こえてきてからで。だよな。です。だけど、見ろよエレベーターの中。全く濡れてないだろ。壁も床も。言われてみると、確かにそうですね。調べてみよう。調べる？ああ、こうするんだよ。よっと。こうやって。片足だけ突っ込んで半身の姿勢で回数ボタンを探せば、ボタンは2つだけか。 C と E だな。 E？ よし、 E の方を押す。あ、下の方からかすかに扉の開く音が。よし、それじゃあとはまた逆三角形のボタンを押せば。 Now that's smart. Now let's see. Yep. やっぱり中には水滴一つ見当たらないな。どういうことでしょう。D デッキは水没してるのに、その下の E デッキは無事ってことですか。 It's zero. It's zero. らしいな。おそらく E デッキの一部とエレベーターのシャフトは密閉構造になってるんだろう。こんな感じで。なるほど。だからこの船は浮いていられるんですね。Hi, I plan to play this game. Ooh, I totally recommend it. It's definitely interesting. Really, really interesting. ちょうどフラスコを水に沈めたような形になってるから。ああ、多分そういうことだろう。というわけだから、俺はちょっと下の様子を見てくるよ。お前はここで待機を。でもいいから、言った通りにするんだ。
行きます。オッケーオッケー。あ、おい、ちょっと待て。あ、しまっちまった。つい乗っちゃいました。Sure, sure. Still. Oh my. Issue はないみたいだな。大丈夫だよ。やっぱりこの辺りは水没を免れてるんだ。だって見りゃわかんだろうがそのぐらい。Okay. 本当だ。全く浸水してません。だろ。でもこの上には、ああ乗っかってることになるな。もしも天井が抜け落ちてきちゃったらどうします。 We'll probably drown if that happens, so I don't think Zero would let that happen at least until the 9 hours are up. 多分死ぬ。そんな、あっさり言わないでくださいよ。とにかくこの辺りを調べたらすぐに引き返そう。ヤシロとサンタはもう戻ってるかもしれないし。わかりました、了解です。さてと、さてさてさて、鉄格子か。ここは抜けられそうもないな。ですね。逆が、こっちは長い直線通路になってるみたいです。突き当たりのドアに何か書いてあるな。まさかあれは。 Wait, we've seen door number 5, we've seen door number 4, 3, 7, and 8, and now let's see, let's just scratch these ones. We've been through them allAnd now we have a 6. And then we got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We got 4 doors left. 確かめに行き。やっぱりだ。ナンバリングドアですね。でも2人だけではどうすることもでき。戻ろう。みんなに知らせるんだ。はい。Go back. 壁にかかってるこれ、イーデッキの船内マップか。I just have a cushion under the chair. Because the chair is shitty like that. It's like memory foam. And I ordered it online, so I didn't really check before I bought it. And the memory foam part was very cheap, so I just.It went down like one day and that just it got bad. So I had to get a cushion, or I'm just using a pillow as a cushion. But it's what it works. Huh. All right, so. 念のため持っていくか。そうか。そっちは1か。Door 6 and 1. これで俺たちは新たに6の扉と1の扉を発見したってことになるのか。それにしてもイーデキが水没してなかったとは驚きね。Again, it's zero. If he wants to have an unbuttering door down there, of course he will make it ground.イーデッキの全部が無事かどうかはわからないよ。Yeah, probably only the parts that's included for the numbering doors. 俺たちが見たのはエレベーターの周辺だけだし。だとしても同じよ。驚愕の事実であることに変わりはないもん。しかも通路の先には6の扉。ってことは、ゼロはこうなることを全部計算に入れた上で、この船を大改造したってことになる。とても正気の沙汰とは思えないわね。Indeed. そうですね。一体どれだけの時間とお金をかけたんでしょう。おそらく天文学的な数字だろうな。だとするとやっぱり一宮が言っていたように
どこかの莫大な資金を持った組織による犯行と見るのが自然かな。ええ、そうかもしれないわね。あの、そろそろ帰らないとまずいんじゃないでしょうか。 Yeah, you guys gotta meet up with the others and tell them about their... そうだな。一宮たちが戻っ、一の扉なら私と紫と純平くんで開けるけどね。 Can the others go through the other door? あ？俺を置き去りにするつもりか。冗談よ。さあ、行きましょう。おい、てめえら一体どこに行ってたんだ。セブン？ Wait. No, something happened to Clover. Oh, she's right there. なんだ？何か。あったところの騒ぎじゃねえ。ニルスがな、ニルスが、ニルスが死んでたんだよ。あの9番の男のようなむごい姿で。I don't think he would be dumb enough to just go into the, to a room on his own like that. Did someone force him? Like, I can imagine it is easy to kill someone through that method.And someone mentioned something like that at the start of the game when they were explaining the rules. Oh, oh, we got a traitor. Hmm. Oh my. そんな嘘でしょう。とにかく私たちも確かめに行きましょう。 ああ、そうだな。ああ、違う、そっちじゃねえ。何？3の扉じゃないのか。ドアの間にドライバーをかませておいた。ロックはかかってねえから、そっちの数字の書かれてない方のドアから入れ。その先は現場は通路の左手にあるシャワー室の中だ。そこのドアにも同じようにほうきの絵が挟み込んである。つまりナンバリングドアを通らなくても出口の方からそのシャワー室とやらに入れるってことだな。ああ、そうだ。そういうことなら決まりだな。行こう。このドアか。さっき通った時には開かなかったやつだな。よし、それじゃ進むぞ。ひどい匂いね。ああ、本当にひどいな。吐きそうだぜ。どこでにいるぞ。 If he stinks that bad, that means he's been dead for a while. And even if I took the risk earlier and went to door 3, he would probably still be dead. Is that 6LLR?
紫。お前はここで待ってろ。でも。いいから黙って言うことを聞くんだ。いいな。行ってくる。一宮が言ってた通りだな。あの9番の男と同じだ。バングルの起爆送信機が作動して体内の小型爆弾が炸裂したんだろう。ひどい。全身めちゃくちゃだ。左腕なんて骨が飛び出て開放骨折を起こしてるな。それよりひどいのは顔ね。ああ、ひどい有様だ。もはや誰だか。だけどこの服は間違いないわ、ニルスね。おそらくニルスは殺されたんだろう。Definitely murdered. He wouldn't be smart enough to just... He wouldn't be dumb enough to just go into a door. Also... Wait. If he was in door 3, that means... There should be two other people.At least to be able to open the door and then trap him in there. One way it could have happened that Ace took the watch from the 9th man that died and used it as the 3rd person's watch. Or he probably could have just used the watch. I don't think they were scanning the hand.That would help, that would make him able to open the door and then throw in Snake and just have him killed. I should not trust Ace. I really should not trust Ace. Because 1+2=3. 3+9, which is the 9th man, is 12. And then 1+2=3 again.9番の男が死んだ時と同じような状況に追い込まれてな。やった方法は実に単純明快だ。簡単に説明することができる。まず犯人たちはニルスと共にレッドで認証を行い、3の扉を開いた。 See? Already 7 saying killers. で、その奥へとニルスだけをぶち込んだんだ。But it could be another combination. Who else? その9秒後、自動的に扉が閉鎖。孤立したニルスになすすべはない。それでも、奴は諦めなかった。無駄だとは知りながらも、デッドを求めてシャワー室へと飛び込んでいった。藁にもすがる思いでな。だが、掴んだ藁は所詮は藁だ。デッドで認証を行っても、バングルの起爆タイマーが停止するわけはなかった。止めるには、レッドで認証を受けた者、全員がデッドに触れなければ、そして、ゲートをくぐってから、はい、その結果があれだ。なるほど。だから犯人たちなんだな。Yes, there are two. ナンバリングドアを開くにはニルスを含めて3人以上は必要だ。They'll probably say it in the dialogue, so I shouldn't waste time thinking of this. 犯人一人とニルスだけでは扉は絶対に開けない。そういうことだ。要するに単独犯じゃなくて、二
念のため確認しておきたい。もしも今の推理が正しいとするなら、ニルスが殺されたのはいつだろう。全員で別れてレッドの基盤を探してた時だろうな。ニルスがいなくなってるのに気づいたのはその後のことだ。ってことは全員のアリバイがなかったことになるよな。 Yes, because everyone covered separate areas. みんなそれぞれ自分の担当箇所に分かれて基盤を探してたわけで。だね。つまり犯人の可能性は。ちょっと待ってください。二人ともどうかしてますよ。なんだか当たり前みたいに平然と言ってますけど。Well, we're not in a casual situation to be saying anything and non-casually. それって私たちの中に犯人がいるってことでしょう。No. We're implying that there are two and more killers. ああ、しかも一人だけじゃない。二人以上は確実に。よさないか、セブン。こんなところで猜疑心を煽ってどうする。それこそゼロの思うツボだろう。ゼロの思うツボ。そうとも、これは奴の仕掛けてきたゲームなんだぞ。ゲームであるからには必ず勝者と敗者が生まれる。9の扉に入れた者が勝者、暴れた者が敗者だ。奴はその勝敗を我々に競わせようとしてるんだ。つまり意図的に内部分裂を起こさせようと。そういうことだ。だからこそ我々は疑心暗鬼に陥ってはならないんだ。Of course, because you don't want us to be suspicious of you, Ace. 互いを信頼し結束を固めなければならない。そうしなければゼロの思惑通りになってしまうからね。ってことはニルスを殺したのも。ああ、おそらくゼロだろう。というかだな、そもそもまず真っ先に疑うべきなのはゼロだろう。奴はこのゲームの首謀者なんだぞ。我々を拉致してきたのもゼロだ。そいつがニルスを殺したと考える方が自然じゃないかね。どうなんだろう。But I don't think Zero would be on this ship and drowning with us. Just saying. I don't think he's even on this ship. Where is this ship anyways? What if it's not drowning in the first place? And all this is just to make us think.That we're dying, and that's why all the windows are closed and we can't see the outside. もしもニルスを殺したのがゼロだとするなら、ゼロはこの船の中にいることになるが。Not sure. やっぱりなんかおかしいよな。何か言ったかい？いや、一つだけ確認しておきたいことがあるんだが。なんだね。ゼロってこの船の中にいるのか。おいおい、純平君ともあろうものがどうしたんだね。そんなことは当然じゃないか。当然？この船は、この船という言葉をゼロは最初のアナウンスの時に見たび口にしたんだよ。Is this a Japanese thing that refers the tea is inside the ship using whatever preposition that is?ゼロがここにいないのなら
この船などという表現を使うはずはないだろう。どこか別の場所にいるんだったらその船というはずだ。 Well, I guess that makes sense even in English. Yeah. なるほど。確かにそれもそうだな。だがだとしたらゼロは一体この船の中のどこにいるんだろう。多分ゼロはこの中にいると思う。True. If zero is his own number, then that would just invalidate the number nine. He would be the tenth person. That would also make sense. Huh. But then, this.Still go, makes us go back to the whole, one of us is the killer. 確かに。そうか。四つ葉の言った通り、この中にゼロがいるのかも。何を言ってるんですか、純平君。さっきの一宮さんの話聞いてなかったんですか。ああ、そうだ。むやみに疑い合うのはやめようと。あれほど。むやみ？むやみなんかじゃないさ。何なんだ？バングルだよ。どうして体内にある小型爆弾はバングルと連動してるんだ？ゼロはどこかで俺たちの行動を監視してるんじゃなかったのか？だったらルール違反を犯した場合は遠隔操作か何かで爆発すれば済むことだろう。その方が確実だし手間もかからない。なのになんでバングルの送信機を返して爆発するような仕組みになってるんだよ。Okay, okay. So he means why create the bracelet in the first place? It's part of the game. 確かにそれもそうだな。それだけじゃないぜ。これはノナリーゲームのすべてについて言えることだ。Oh, is he gonna say what I was saying earlier? 船内にある数々の仕掛けは全部自動的に機能するようになってる。つまり何もかもが勝手に進行するようになってるってことだ。なぜだ？どうしてゼロはそんな面倒くさい仕掛けを施したんだ？ゼロは俺たちの中に紛れ込んでいる。だとすると逐一行動を監視したり遠隔操作で何かを動かしたりするのは難しい。だから船内の仕掛けは全て自動的に動くようにしておかなければならなかった。そういうことだな。そうだセブン。確かお前はさっきニルス殺しの犯人は俺たちの中にいるみたいなことを。ああ言ったな。次は一宮、あんたに聞きたい。あんたは確かゼロこそがニルス殺しの犯人だってそう思ってるんだったよな。ああその通り。それしか考えられないだろう。じゃあこの2つの主張を合わせてみるとどうなる？連立方程式みたいなもんだ。解くとこうなるだろう。ニルス殺しの犯人イコールゼロイコール俺たちの中にいる。要するにセブンと一宮の言ってることは矛盾せずに共存できるってことだ。ゼロがこの中にいると。で動機は何なのよ。動機？そう大事なことでしょ。どうしてゼロは私たちの中に紛れ込む必要があったのか。それは He was the thrill of the game, so he wants to be in.わからない。説得力が大幅にダウンね。I know, right?
つまり状況証拠だけってことか。But then again. それだけじゃなんともな。Again, we wasted more time. あの時計の鐘の音だな。3時か。Whoa. タイムリミットまであと3時間ね。とにかく今は動くしかあるまい。